Today I'll be making rupchanda mas in Naga style. So aji banao rupchanda mas Naga style para. So for that I have the ingredients, that's tomato, green chili, I have bamboo shoot, garlic, coriander leaf and matar. So this is the fish that I'll be making, boil kuribo aji etu mas toh in Naga style. So first mas khan dikchi te dhali dibo. Tomato. And green chili. Aro nimok. Nimok dhalile hoi jabo. So, etu etia boil kuribo. Boil te bohai dibo, aro pani toh dhali dibo. Pani bishi dhalile taste hobo, bishi deri boil kurile taste hoi, etu karne pani toh bishi dhalibo lage. So, etu etia toh eku nuchui kena enakai boil hobo dibo taike, olop deri karne, 5-10 minutes boil hoishe koile toh etu piche te dhalibo. Etu dhakna bon kurina bhal para boil hobo dibo taike. Mas toh boil hoi ase etia toh. Bishi bhal para boil hoi ase. So, etu aro olop deri nuchui kena enakai boil kuri thakibo lage, pani nusuka tak. To ena hoishe koile taste ulabo. To olop deri boil hobo dibo etu, sukia piche te sabo. Oh, pani toh sukishe toh. Taste sabo. Oh. To etia toh bamboo shoot toh dhalibo. Etu bamboo shoot toh dhali na olop pakibole dibo. Pani olop thaka time te. Etu bishi deri boil nokoribo, etia toh olop deri, 2-3 minute boil kurile hoi jabo etia toh. To etu olop suki pakia piche te he dhalibo etia toh motor khan. Mihin kuri dibo. Etu olop last te he mihin kurile bhal ase, kile koile toh tai la smell toh jai jai etu para. Hoi jabo. To etu pakibole dibo, etu piche te he dhalibo etia toh. Motor toh dhali dibo, bamboo shoot toh dhali na 3 minute toh hoishe, paki thakibo, sobji bi suki ase. Motor toh pakibole dibo. Etu hobole ase etia toh, 2 minute nishina kurile hoi jabo etia toh. Olop boil kuribo dibo lage 2 minute nishina, aro hoi jabo. Motor bi bhal para paki jaise. To pani bi suki jai ase, to olop etia toh garlic toh dhali dibo. Mas bona time te nehelabo lage, helaishe koile toh pura mihin hoi jabo. Eni opor opor para dhalibole lage. Paki jaise sobji toh, to etia toh dhania dhalile hoi jabo. Eni opor te para he taila gun ulabole. Hoi jabo, mas toh paki jaise, ready ase khabole. So this is how Naga manu khan without oil mas enaka boil kure. After it's cooked, now it's ready to eat. Normally we take this with steamed rice, boiled greens and some chutneys. So if you like this video, you can like it, share it.